Үлзы утаһан. Соёл, уралиг. Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад, студи соо Эрдэм Будын. Тиигээд мүнөө манда телефонгоор бидэн мүнөө Хурамхаанай аймаг Элһэн хүдөө һуурида номой сангай толгойлогшо Маланова Жанна Банаевнатай холбоо барихамнай. Алло. Алло. Ага. Сайн байна, Жанна Банаевна. Сайн байна. Ага, тиигээд эгээ түрүүн, мүнөө һая соёлой хүдэлмэришэдэй үдэр һайндэр үнгэрөө бэлэй, таниие амаршалнам. Тиигээд мүнөө Элһэн хүдөө һууридаһаамнай номой сан гээшэмнай ямар юумэн байна гээд манда ойлгуулжа үгыт даа. Бидэн телевидени бэшэ хадаа хаража шадахагүй ушарһаа таамнай манда хөөрэжэ үгыт даа. Би хадаа Элһэнэй номой санда 2005 онһоо хүдэлнэб. Ага. Тиигээд Элһэн номой сан 1970 ондо апрелиин 10-да нээгдэһэн байна. Тиигээд тэрэ сагһаа хойшо ехэ олон зон ажаллаһан. Тиигээд номоймнай санда иигээд хадаа мүнөө 8549 ном фондодомнай бии. Ага. Тиигээд 14, 17 элдэб янзын нэрэтэй газетэ, журналнууд ерэдэг. Мүнөө жэл, 2000 ондо, 164 шэнэ номууд ехэ олон ерэһэн байна. 34 мянганда. Тиигээд 106 экземпляр номуудынь манай тэрэ буряад хэлэн дээрэ ерээ. Ехэ тэрэнь ехэ һайн гэжэ һананам. Ну, тиигээд манай Элһэн нютагтамнай ехэ 550 хүн ажаһуудаг. Ага. Тиигээд ехэ эдэн соомнай, эдэнэймнай дунда ном уншаха дуратай зон ехэ олон. Үдэр бүхэндэ хорёод зон номой санда ерэдэг, ябадаг. Тиигээд баһа жэл соо нэгэ 6500 ном абажа уншадаг гэжэ баһа тиижэ гаргаамди, тоолжо хуу гаргадагбди. Ага. А тиихэдэ ямар номуушье уншана гэжэ тиимэ юумэ бии гү, статистика бии гү танда? Тиимэ, мүнөө иигээд байхада, мүнөө буряад номуудаа ехэ, манда Элһэн соомнай хүгшэн зон ехэ олон. Тиигээд баһа буряад номуу абажа ехэ уншаха дуратай лэ даа. Тиигээд баһа, но мүнөө баһа тэрэ үнгэрһэн жэлнай ехэ хүшэр үбшэндэ дайрагдаа, баһа ехэ хүндөөр үнгэргэгдээ бшуу даа. Тиигээд тиигээшье хадань ехэ олон түсэб баһа всё равно дүүргэһэн байнабди өөрынгөө түсэбөө. Бүхы баһа тэрэ онлайн мероприятие, юумэ хэһэн байнабди. Но ажалаа ябуулхадаа ганса номой сан бэшэ, харин соёлой ажалшадаараа даа, эмнэлгын ажалшадаараа, һургуулиин үхибүүд, багшанараараа үнгэргэгдэдэг. А тиихэдэ мүнөө номой сан соомнай һургуулиин хүбүүд хэр элбэгээр ерэнэ? Манай һургуулида 43 хүбүүн һургуулида ороно. Ага. Баһа детский сад бии, «Снежок». Тэндэмнай 15 хүбүүн ябадаг, ну, тэдэ и баһа ябадаггүй хүбүүд гэжэ бии. Тэдэ, ну, бултайнь хэлэхэдэ, нэгэ 60 гаран, 70 гаран, да, 60 гаран хүбүүд болоно даа. Тиигээд нажартаа ехэ олон үхибүүд ерэдэг лэ даа, амархадаа, бүхы гурба һара соо гээд эндэ хуу байдаг. Хүгшэн баабай дедүүдэй хуу ерэжэ. Ага, тиихэдэ библиотека соогоо. Ага. Ага, библиотека соо хуу ерээд, баһа ном юумэ хуу уншаад, баһа мероприятинууднай хуу хабаадалсаад ябадаг лэ даа. А тиихэдэ хэмжээ ябуулга, мероприяти гэхэдэ, хэмжээ ябуулгада ямар мероприятинуудые, ямар юумэ хэнэт? Тиигээд жэлээ танаймнай, байгыт даа, хэн, Жанна Банаевна, харыт даа. Энэ номой сан байна шуу? Ага, манайтнай гээд юун байна гү даа? Һургуули. Һургуулимнай сентябриин 1-һээ хүдэлөөд, май соо дууһадаг гү даа, ага? Майн хушаадаар каникул болодог. А номой самнай хайшан гээд хүдэлдэг бэ? Таамнай амаралтадаа, тиигээд ээлжээнэй жэлэй нэгэ амарха ёһотой байна гү даа? Тиимэ отпуск юумэндэ хайшан гээд гарадаг бэ? Тиигээд энэ номой самнай хэзээ хүдэлдэг бэ? Или бүхэл юундэ, жэлдээ, түхэреэн жэлдээ таһараагүй хүдэлдэг гү? Амардаг. Аха. Аха. Нэгэ баһа һара соогоо амарха ёһотой байна гүбди. Тэрэ нажартаа манай гаргадаг, хуу баһа нэгэ плангаараа гараха ёһотойбди. Аха. Нэгэ июниин 8-да тэрэ, энэ юу соо, июлиин 1-һээ августын 15 болотор хуу бултыемнай гаргаһан, хэдэн юугээрээ, план юугээрээ, очередёор хуу гарадаг лэ даа. Аха. Тэрэ пандеми гээд хуу баһа хуу гэртээ. Но. А тиихэдэ юумэнэй, танай гээд амаралтада гараад байхада номой самнай хаагдаад байдаг гү? Ну, тиимэ болоно шуу даа, хаагдаад байдаг. Аха. А тиигээд нээгдэхэдэнь хүбүүднай одоо газаань түлхилжэ байдаг бай тээ. Баһа тээ түлхилдэхэ лэ даа, тээ бэшэ бага. Юумэнэй 66 квадратный метр болоно гэхэ гү, бэеэр багаар, бэе, юу, бага помещенимнай. Аха. Байшамнай. Тиигээд тэрэ клуб соогоо ошожо, баһа хүбүүдтэ номууд юумэ абаад, тэндэ тэрэ мероприяти хээд, хүбүүд юумэдтэ номууд юумэ харуулжа, тэндэ баһа хуу выставка юумэ хуу хээд, хамта клубай ажалшадаараа хуу хамта хүдэлмэри хэдэг даа. Ехэ олон хүбүүд болохо, олон хүбүүдшье дуудаа хадаа. А, тиихэдэ танаймнай юун, амяараа болоно, клуб соо бэшэ, ха? Номой сан. Клуб соо бэшэ, но библиотекамнай администрациин байшан соо байдаг. Тэрэ нэгэ хоёр нэгэ бишыхан юу, кабинет эзэлээд. А, тиихэдэ мүнөө дулаан байгаа та, ха? Мүнөө дулаан, аха, дулаан болохо. Үгы, үгы, үбэлдөө танай тэрэ администрацитай нэгэ байшан соо байна шуу. Тиихэдэ администраци юу, бэеэ дааруулха юм гү, ха? Ну, яһала дулаан. Централизованный отоплениетэй. Аха. Һургуулиин тэрэ хуу, һургуули, администраци, ФАП юумэнэй гээд, амбулатори юумэнэй хуу гээд табигдаа хамта. Нэгэ. А, тиихэдэ гоё байна, ха? Тиихэдэ номой сангнай хэдэнһээ хэдэн болотор хүдэлнэ? Үглөөнэй малгаарта 9 часһаа тээ үдэшын 5 болотор, үдэрынь нэгэ 12, нэгэ, би яадаг бэ, заримдаа час, часта ябахаш, час, баһа, мүнөө үхибүүднай мүнөө хоёр смена болоод байна шуу. Аха. Зариманиинь 12-то гараха, тиихэдэнь баһа эндэ час болотор байгаад, обедтоо гарахаш 2 болотор. А тиигээд багашуулнай номуудаа абаад тушаагаагүй гэжэ байдаг гү? Байдаг. Аха, олон зон манда, энэ город голоо ерэһэн зон бии дүүрэн. Тиигээд баһа номуудаа абаад, баһа үлөөгээд ябадаг лэ даа, тиигээд дахин жэл ерэхэдэнь баһа ошожо абахаш, гол өөдөө асаржа, хонходохош, мүнөө ехэ гоё болоо һэн, вайбер юумэн бии болоо, хуу бэшэхэш. Номоо хайшан хээбта гэдэг гү? Но, номоо хайшан хээбта, асархат. Үгэгты, баһа зээлтэй байха дурагүй, тиигээд асаржа үгэхэл даа, хүгшэн зоншни мүнөө ехэ юугээр асаржа үгэдэг. Һайнаар, наоборот, тэрэ номуудынь, хүбүүдэй номуудынь. Харюусалгатай байна гү даа, ха? Но, баһа мүнөө ном үнэтэй. Ехэ гоё шэнэ бэшэһэн үхибүүдтэ номуушье тагта ехэ абаамж, ехэ һайнаар. Но. Аха, а тиигээд мүнөө манай бага байхада, ха? Жанна Банаевна, юун соо, библиотека соо ном абана шууш, номой сан соо. Абаад гэдэшэнь тушаахадаш, манай тэрэ библиотека соо хүдэлдэг басагад хэлэгшэ һэн. Ши уншааш гүш, даа, худалаар уншаа бшууш, или уншаагүй бшууш, нэгэ хөөрэжэ үгэ гэжэ маниие шалгажа ябагшан һургуулиин дүрбэдэхи, гурбадахи байхадамнай. Танай тиимэ ажал ябуулдаг гү? Ябуулаагүй һэн, тиижэ ябуулаагүй даа, үхибүүн тиимэ ном һонин уншаха юм. Аха. Тиигээд баһа һурахаш. Но зарим үхибүүд баһа дурагүй байхал даа, тиигээд хөөрэхэ хадаа. Зарим үхибүүд ехэ дуратай хөөрэхэ. Но хэн мэдэбэ, баһа юун түлөө олон ном уншаад гэжэ харуулхаяа ябажа болохо, зариманиинь дээрээ уншадагынь хүртэхэ, һайнаар гоёор уншаад асаршаха. Да, тиигээд үшөө дээрэһээнь багшанууднай байна гү даа, ород хэлэнэй, буряад хэлэнэй, мүнөө уран зохёолой багша юм даа, литература хэлэнэй багшанууднай бидэниие яадаг байгаа. Номой сан соо ошожо, тиимэ, тиимэ ном уншаха ёһотойт гэжэ даабари үгэдэг байгаа. Тэрэ хабар намарай амаралтын үдэрнүүдтэ тиимэ ном уншаха ёһотойт, зунай амаралтада тиимэ ном уншаха ёһотойт гээд хуу даабари үгэхэ. Тиигээд тэрэниие зариманиинь мартаһан хүнүүднай даа, сентябрь соо тэрэнээ тухайдаггүй, худалаар нээрээ уншажа гүйлдэжэ үгэшээл даа. На, мүнөө тиигээд, мүнөө тиимэ ерэдэг, мүнөө, аха, тиигээд хуу листок баряад хуу ерэдэг, тэрэ номоороо хуу энэ хараад, подбирадлаад, абаад ябадаг хуу, номуудаа хуу багшаяа юугээр. Даабаряар, даабаряарнь, аха? Аха, аха, тэрэнь обязательно. Тэрэ багша хуу хэлэнэ гү даа, танайхан тэрэ ном, тиимэ ном уншаад ерэхэбди гэхэдэнь ехэ дуратайгаар. Тэдэшни тэрэ даабаряа дүүргэхын түлөө хуу ерээд абаад ябана һэн. Тиигээд үшөө гэртэ эхэ эсэгэнь байна гү даа баһа. Тиигээд тиижэ һонирхуулха ёһотой. Би нэгэтэ, юун, хэндэ хөөрөө бэлэйб, һонин ном тухай эхинь хөөрэжэ үгөөб. Тиигээд юугээр хөөрэхэш. Одоо бэлдэгэлжэ хөөрэнэ гүш даа. Иигээ, тиигээ. Ой, ямар һонин бэ, саашань хөөрыш гэнэ. Тэрэ ном соо бэшээтэй байха, уншагты гэхэдэмни, ехэ һонирхожо, тэрэнээ номоо барижа уншаһан байхал даа. Тиигээд тиижэ һонирхуулха хэрэгтэй, хэ, манай багшуулаа. Ну, тиимэ, аха. А тиигээд мүнөө үедэ электронный книга гээд байна гү даа, хэ? Современный оршон үеын тиигээд электронный библиотека гэжэ. Мүнөө номой сан соомнай тиимэ ажал хэмжээ ябуулга ябуулна гү? Ябагдана гү? Ябуулдаг лэ даа, мүнөө тэрэ Литрес гэжэ тэрэ юун гэжэ хуу бии болоод байна. Тиигээд манай элүүн соо тиимэ, заримань интернеттэй, заримань интернетгүй, тиигээд баһа тэрээ уншажа байха, одоо нюдэндэ муу, мүнөө үхибүүд, деревнин үхибүүд гээ газаа ажал юумэ хэнэ гү даа. Тиимэ тэрэ телефон соо һуугаад ном уншахагүй, мүнөө шуу кино хаража һуугаа гү даа, наверное. Амараар. Но. Амараарнь кино хараа гү даа гэжэ гү? Но. «Война и мир» уншаарайгты гэхэдэнь, «Война и мир» гэжэ киноё барижа хараан бэрэ, тиигээд хуу хөөрэхэжэ һай, хамаагүй. Но, тиимэ бшуу даа, мүнөө ещё нэгэ сокращённый гээд байдаг шуу. Гоёор тэрэнээ уншаад ошохо хамаагүй. А, гол удхынь бэшээтэй, һэ? Аха, тэрэниие хараад тиигээд. Аха. А тиигээд мүнөө танай номой сан соогоо ямар хэмжээ ябуулганта, ямар мероприяти хэнэт? Мүнөө баһа иигээд түсэбөөрөө иигээд хараад хэхэдэ, иигээд һая нэгэ юу үнгэрһэн байна, тэрэ мартын 8-да иигээд зорюулһан, аха, эжын элсэг. Аха. Веретено бабушки гэжэ мастер-класс харуулһан байна. Тэрэ мастер-класста элһэнэй һургуулиин үхибүүдые, нютагай тэрэ хүн зониие дуудаад лэ даа. Соёлой байшан соо суглуулаад, тэрэ баһа видеоролик харуулнабди, тэрэ хэнэй, хүгшэн, мүнөө сагта тэрэ үхибүүднай ехэ телефон бариад, иигээд интернет соо һууна. Тиигээд үхибүүдээ урдын сагай тэрэ хүгшэн эжынэрэй хэжэ байһан тэрэ ажалтайнь танилсуулха, һургаха гэжэ, харуулха гэжэ аргатай байгаабди. Аха. Тиигээд мүнөө тэрэ хадам эжымни, тэрэ Галина Николаевна, тэрээндэ ошожо мастер-класс буулгажа абааб. Тиигээд саашань үхибүүдтээ арад зондоо тэрэ интернедээр баһа тэрэ мүнөө онлайн болоод шуу. Тиигээд видео снимаагаад харуулаабди. Тиигээд тэрэнээ үшөө тэрэ соёлой байшан соо баһа харуулжа байхадаа баһа видео, фотографи хуу хээд, баһа тэрэ буулгаад, нютагай Viber соо, сообщество хаядаг даа. Ну. Аха. Тиигээд арад зомнай ехэ һонирходог лэ даа тэрэнээ. Тиигээд вообще, шэбшээдэхэдэ, урдань хүн зомнай тэрэ сагаан хушуу малаа бариад байдаг байгаа, арһан ууһаараа хуу юумэ хэдэг байгаа гэжэ. Тиигээд хонор хубсаһа ехэ даа. Тиигээд тэрэ хүрэн баһа яагаад, баһа тэрэ урданай юумэниие һануулжа, харуулха гэжэ тиимэ юутэй, түсэбтэй байгаабди. Аха. А тиихэдэ тэрээнтэй адли мүнөө үшөө ондоо ямар хэмжээ ябуулганда ябанат? Мүнөө гээд жэшээ хэлээдэ, юу хэдэг, эһэгээ хэхэ тиимэ нэгэ юм байна гү? Тиигээд эһэгээ юумэ хэдэг байна гү даа, нооһо, юу, арууһа элдэхэ гэжэ. Би тэрэ, жэшээлхэдэ, тиигээд мүнөө матрац шэрдэг тэрэ, манай эндэ фольклор бии. Уряал гээд. Аха. Тэрэ вот тэндэ шэрдэг, тэрэ полностью тэрэ обряд юумэ хуу харуулжа, хуу наададаг байгаа юм. Мүнөө тиигээд баһа нэгэ юм болоод, нэгэ эбшэг хабшанда баһа яагаад, баһа хүн зомнай баһа гэртээнээ гарахань хүшэр, тэрэ няданда тиижэ гаргажа, хуу харуулжа, хүн зондоо баярлуулан, ехэ интересно, һонин гэжэ хэлэһэн хүн зомнай. Һонин байгаа ёһотой, юундэб гэхэдэ, мүнөө гээд залуу басагад бэри юумэ дираан бэрэ тиимэ юумэ. Ну, хүмнай гээд хуу саг сагтаа байна гү даа. Залуу байхадашни бабу, дедуш хуу харуулха, иигээд хэдэг баам, тиигээд тэрэндэ хэндэ һонин юм гэжэ ябахаш. Һүүлдэнь нэгэ 30, 40 хүрээн бэрэ, хуу бэшэжэ ябаха юм, сээжэлжэ ябаха юм гээд хайрлажа ябана гүш даа. Ну. Тиихэдэ танаймнай хүдэлмэри гээд, аха, ехэ гоё болоно гү даа гээд, тиимэ юумэ харуулжа, тоже нэрээ нюдэнь нээлгэнэ гү даа. Ну. Тиигээд. Тиигээд мүнөө тэрэ эндэмнай гээд хүгшэн зон дүүрэн олон. Аха. Үндэр наһатай. Тиигээд тэдэ хүнүүдһээ юумэ һуража, хөөрэжэ үгыт даа гэжэ хэлэхэдэмнай ехэ гоёор манда хуу хөөрэжэ, хубаалсадаг, баһа өөрынгөө мэдэхэ юумэеэ хуу баһа хэлэдэг. Аха, тиигээд мүнөө энэ юун мастер-класс юумэ хээгүйт, энэ аарса хайшан гээд шанадаг бэ, энэ хүрэнгөөр тогоо хайшан гээд нэрэдэг бэ, мүнөө тиимэ юумэ мартагдажа байна гү даа? Тиигээд гээд тэрэ няданда Сагаалган соо баһа хээмди, олон юумэ хээмди. Аха. Тэрэ хайшан гээд тэрэ зөөхэй шанахаб, хуу баһа видеонуушье хээмди, тэндэ онлайн болоогүй байгаа шуу. Аха. Тиигээд нэгэ баһа просто мүнөө баһа гээд современный ехэ юм болоод байна гээд, тиигээд хуу снимаагаад, асаржа хуу манда харуулаг, юу, видео хуу юугээр, слайдаар гээд хуу харуулаад, зөөхэй хайшан гээд шанахаб, боово хайшан гээд шанахаб, баридагаб, жарихаб гэжэ тэрэ тиимэ хуу харуулжа манда үгөөл даа. Ехэ һонюур, ехэ интересно байгаа. Бурха хайшан гээд дэлгэхэб гэжэ баһа нэгэ конкурс байгаа. Туусуудай дунда. Аха. Тиигээд ехэ һонин, хүн зон, олон зон хуу бэлдээл даа. Энэ дүрбэ-табан туусууд бэлдээд, хуу асараад, хуу табяад, хуу харуулаад. Тиигээд баһа тэндэ уугаад, хуу эдеэлээд, уулаад, ехэ баярлаад, сагаалаад ябаал даа. Ну. Тиихэдэ нэгэ талаараа, тэрэмнай нэгэ талаараа юун болоно гү даа? Баяр болоно, баярай үдэр, ха? Нүгөө талаараа һургуули болоно. Одоо хоёр юумэ хэнэ гү даа, ха, зэргэ? Но, гэжэ оролдодог лэ даа. Но. Тиигээд ехэ һайн байна гү даа, тиимэ гэжэ. Ну, харин. Мартахагүйн түлөө гэжэ. Тиигээд энэ Сагаан, нэгэ, например, тэрэ бүүгэ гэжэ. Тэрэ мэдэхэ гүт? Бүүгэ, хониной бүүгэ? Үхэрөө юуень абадаг юм гү? Үгы, үгы, үхэрэй бүүгэ. Аха. Тэрэ үхэрөө яахадаа абадаг юм гү, алахадаа юу абадаг? Юуень, үбсүүень үбшэжэ абадаг. Аха, аха, аха. Дүрбэн юутэй байхатай тэрэ. Дүрбэн хүлтэй байхатай үхэр лэ. Тиигээд баһа тэрэнэй үбсүүень тэрэ бурханай урда табидаг. Тэрэ бүүгэе. Аха, аха. Тиигээд тэрэнь вообще, ну, үхэр мал үдэхэ гэжэ тиимэ юутэй бшуу даа гэжэ һанадагб, удхатай. Тиигээд тэрэнэй нооһоор орёогоод, тэрэ мяхаяа хуу малгай дээрэнь, тэрэ Сагаалганай үдэр бурхандаа хуу табяад, малгай дээрэнь тэрэнэй хуу мяхыень хуу абаад, хуу һайханаар сэбэрлээд, тэрэнэй тэрэ нооһоор орёогоод, тэрэ галда хайлуулха ёһотой гэжэ юутэй лэ даа. Тэрэ газар соо хаяхагүй, нохой шубуунда юухэгүй гэжэ. Баһа тиимэ, баһа тиимэ, баһа нэгэтэ яахам гээд, ну, видео хэхэм гээд, баһа сүлөө болоогүй. Аха. Хэхэ гэжэ байнам, но нэгэ хэхэ гээд һананам нэгэ ухаандаа. Аха. Но нэгэ түсэб соо табяарайгты һүүлдэнь, тиигээд тэрэнээ манда хөөрэжэ үгэхэдэ ехэ һайнаар, тодоор. Но. А тиигээд мүнөө нажартаа ямар түсэбүүд байна? Мүнөө нажар болоходонь нэгэ ямар хэмжээ ябуулга юм болохоб? Ямар? Мүнөө нажар гэхэдэ, мүнөө День космонавтики гээд, аха. Аха. Мүнөө гээд болохо байна. Баһа 9 мая гээд болохо байна. Тиигээд тэрэ баһа тэрэ День космонавтикидань баһа юу хэхэдэ һайн байгаа гэжэ һананам. Баһа тэрэ нэгэ мастер-класс харуулаад байгаа даа. Тэрэ үхэрэй, хониной нооһоор, мориной нооһоор тэрэ иимэ монсогор, иимэ мячигүүд хэдэг байгаа юм байна. Бүмбэгэ. Аха. Урдань хэдэг байгаа, тэрэ нааддаг байгаа юм байна. Тиигээд тиимэ баһа мастер-класс нэгэ юутэй хамта нэгэдхүүлээд хэхэ гэжэ нэгэ ухаан байна лэ даа, һайшаа байна лэ даа. А клубай ажалшадаар хамта нэгэ мастер-класс хэхэбши юм гү? Но. За, тиигээрэгты, ха, иигээд мүнөө, Жанна Ванаевна, иигээд мүнөө сагнай дүүрэжэ байна. Таамнай иигээд энэ мүнөө радио соо манда холбоо барян хойно, юу, амаршалха зон. Мүнөө иигээд тэрэ соёлой һайндэр болоно гэнэ даа. Мүнөөнгөө тэрэ амаршалга хэлээд тарахамнай. За, аха. Ну, иигээд мүнөө радио шагнагшадта хэлэхэ байнаб, танай, һанарта иигээд Хурамхаанай аймагай элһэн зоной зүгһөө амар мэндэ хүргөөд, һайн һайханиие хүсөөд, булта жаргалтай, баяртай, эбтэй иигээд һуухатнай болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб. Мянган жэлдэ мүнхэ дэрюун, мүнгэн мэтэ ялалзан, арюун сарюун, амгалан тайбан, алдар солотой һуухамнай буряад зониие хэлэхэ байнаб, болтогой гэжэ. Болтогой. Это соёлой хүдэлмэришэн гэжэ даа, элэ байна. Гоёор хэлэнэт. За, Жанна Ванаевна, танаа баһа бидэн амаршалнабди. Энэ мүнөө соёлой хүдэлмэришэдэй һайндэр байгаашан танаа амаршалаад, тиигээд мүнөө хуу бултанда зорюулан «Элһэн» гэжэ дуу табия. Артём Бадмаев дуулаха. За, Жанна Ванаевна, баяртай. Һайн даа. Баяртай. Аха, һайн даа. Холо хахада уһаншни газар шамаа баялиг. Гэгээн үргэн хүндэшни галаар толорһон хододоо. Галаар толорһон элһэмни гүн сэдьхэлыем доһолгоош. Ямар үнэтэй гээшэб даа намда түрэһэн элһэмни. Эхэ мэтэ үргэһэн элһэн тоһонто нютагни эсэгэ мэтэ һургаһан энэл һайхан уламатан. Эдир балам намайгаа энхэрэн сахигша нютагни. Ямар жэгтэй гээшэб даа түрэл нютагаа бусаха.